1. Lig'in 16. haftasında Doğancı ile Değirmenlik Doğancı Yemek Stadı'nda karşı karşıya geliyor. Maçın hakemi Utku Amamcıoğlu, Emre Çevikdal, Mustafa Torun yardımcılıklarını yapıyor. Ve ikinci devrenin ilk karşılaşması Değirmenlik'in vuruşuyla karşılaşma başlıyor. İlk atak Doğancı'dan gelişiyor. Erencan ceza sahası içerisinde yapılan orta. Savunma bir türlü uzaklaştıramıyor. Cahit ceza sahası içerisinde oynayın diyor maçın hakemi Utku Amamcıoğlu. Sonrasında Cahit'in yaptığı hareketi faul olarak değerlendiriyor. Mehmet Toros'la gelişen atak. Bir vuruş, top dışarıya gidiyor. Sonuç alamıyor o noktada Salih Oyal. Gelişen Değirmenlik hata, ceza sahası içerisinde sert bir vuruş, top dışarıya gidiyor. Şutu atan Eser'di. Uzun bir taç atışı, ceza sahası içerisinde topa yükseklik kazandırıldı. Bir vuruş ve top ağlara gidiyor. 12. dakikada Mustafa'nın attığı golle Değirmenlik Doğancı deplasmanında 1-0 öne geçiyor. Değirmenliğin attığı golü bir kez daha izliyoruz. Yükselen topa iyi vuruyor Mustafa, topu ağlara gönderiyor ve Değirmenliği Doğancı karşısında 1-0 öne geçiriyor. Büyük sevinç var. Alt sıralardan kurtulmak istiyor Değirmenlik takımı. Gelişen Cahit ve Doğancı atağı. Ceza sahası içerisinde Salih Oyal yapılan hareket faul. Serbest vuruş diyor maçın hakemi Utku Amamcıoğlu. Kritik bir nokta. Aşırtma bir vuruş direğe çarpıyor. Sonrasında savunma uzaklaştırıyor. Şanssız bir dakika Doğancı adına. Ceza sahasına yapılan orta. Seken top. O noktada Ersen'in vuruşunda top dışarıya gidiyor. Beraberlik arıyor Doğancı takımı. Sonrasında gelişen atak Hasan gol pozisyonu vuruş. Penaltı noktasını gösteriyor. Maçın hakemi Utku Amamcıoğlu. Topun gerisinde Murat. Dakika 57. Murat vuruşunla top üstten dışarıya gidiyor. İkinci golü kaçırıyor. Önemli bir an. Murat vuruyor. Direğe çarpıp top dışarıya gidiyor. Ve bu pozisyondan sonuç alamıyor. Penaltıyı kaçıran Değirmenlik kalesinde pozisyon görüyor. Bir vuruş top ağlara gidiyor. Dakika 62 gol Mehmet Toros. Doğancı Değirmenlik karşısında beraberliği yakalıyor. İzliyorsunuz ceza sahasında. Açısı dar, vuruşu güzel Mehmet Toros'un topu ağlara gönderiyor. 1-1'lik eşitlik var karşılaşmada 62. dakikada. Gol sevincini izliyor. Golden sonra yine Mehmet Toros sert vuruyor. Üst direk top ağlara gidiyor. Dakika 63 Mehmet Toros attı. Doğancı 2-1 öne geçti. İzliyorsunuz bu güzel gol. 1 dakikada 2 gol ve üst üste gelen gollerle 1-0 mağlubiyetten 2-1 galibiyete yükseliyor Doğancı takımı. Golden sonra atakları devam ediyor Doğancı takımının. Savunma arkasında topla buluşan İsmail kaleciden sıyrılıyor. Boş kaleye topu gönderiyor. Ve 68. dakikada Doğancı'yı Değirmenlik karşısında 3-1 öne geçiriyor. Yabancı futbolcusu İsmail klasını konuşturuyor ve skoru 3-1'e taşıyor. Golden sonra ataklar devam ediyor. Yapılan hareket faul ve penaltı noktasını gösteriyor Utku Amamcıoğlu. Salih Oyal sert bir hareket ve penaltı noktasını gösteriyor Utku Amamcıoğlu. Topun gerisinde Mehmet Toros. Mehmet Toros dakika 77. Mehmet Toros topun üzerine geliyor. Vuruşu top ağlara gidiyor. 77. dakikada Mehmet Toros hat-trick yapıyor. 3 gol birden bırakıyor Değirmenlik filelerine ve skoru 4-1'e taşıyor. Büyük sevinç var Doğancı takımında. Gelişen Değirmenlik hatağı Celal'la başlıyor. Ceza sahası içerisinde gol pozisyonu, vuruş ve gol. 85. dakikada Necati attı. Farkı 2'ye indirdi. Celal'ın arapası iyi değerlendiriyor o noktada Necati ve skoru 4-2'ye taşıyor. Üst üste gelen goller maçta tam 6 gol. 4-2'lik üstünlüğü var Doğancı takımının ve son anlar Utku Amamcıoğlu'nun çalan düdüğüyle 90 dakika tamamlanıyor. Maçın sonucu Doğancı 4, Değirmenlik 2.